Awe hunto cu nos di HR mi ta conversando cu Alicia Boekhout y Ana Maria Tromp. Alicia, welcome. Ana Maria, welcome. Alicia, abo ta un IU psycholoog. Un IO psychologist. IO psychologist. Un Industrial and Organizational Psychologist. Ok, y nos tin Ana Maria hunto cu nos cu ta un career and business coach. Yes, Alright. correcto. Awe nos ta bay conversando hunto cu bosonan riba e topico di salud mental, dus mental health. Con abo ta bezig ta mak mee experienciando e parti di salud mental awokinan den bo area di trabou? Mi ta bezig ta haña hopi clientenan cu ta mak mee burnout na nan trabou y esaki hopi biaha por bin door cu e funcion ta mucho intens pa nan, dus hopi trabou pa nan funcion, pero tambe hopi biaha cu vooral den e problema financiero cu hopi di nos tin na Aruba, bo kier traha mas cu un trabou, bo kier traha hopi overtime y esaki por bira hopi overwhelming pa hopi hende. Dus mi por bisa cu ultimo añanan mi ta haña hopi hende cu burnout y once bo ta un persona den un burnout, bo ta bay experience tambe hopi anxiety, hopi depression, bo no por drumi, bo no por come. Dus e problema mental ta bira algo fisico tambe, ora baha peso hopi, wordo hopi irrita, gain of tambe. Gain, Gain hopi, tambe. Si, e drumimento cu ta algo esencial. Hopi hende no por drumi ora cu nan tin nan ta den un burnout of kisas nan ta drumi pero toch ta sinti nan hopi cansa. Dus esey e ta un problematica basta grandi ultimo añanan na Aruba sigur. Ok. Ana Maria, abo tambe como un career and business coach, bo ta mak mee, mi ta kere algun di e preguntanan aki tambe cu nan ta approach bo. Ana Maria, mi ta pega con abo ta wak esaki den como experiencia? Mi experiencia ta cu awor cu nos ta dune un label. Dus mi ta sinti cu ta algo cu ta existi pa hopi tempo caba, pero awor cu nana nos tin un lenguahe pe. Mi ta kere cu mi experiencia ta un experiencia personal tambe, pasobra mi a mak mee un burnout. Cu tabata un comienzo di mi, como mi bisa, mi comienzo di por a desaroya personalmente. Hopi biaha e ta mustra cu ta trabou, esei ta mi experiencia, e ta mustra cu e manera cu mi ta describi na clientenan ta riba e stage e ta mustra cu ta trabou, pero patras di cortina tin 10 miljoen otro conan cu ta relaciona cu entre otro salud mental, right? Hopi biaha, berdad tin hopi trabou, anto a la bes ta bo no por bisa no, right? Of bo no te gusta pa hende no gusta bo, anto bo ta keda tuma conan Please, sin bo ta keda por please. Set boundaries nan cu ta saludabel pa bo. Anto dus esei ta locual cu ami ta experiencia cu hopi biaha lo e trabou ta unda cu e ta refleha su mes, unda cu e ta show up, pero tin hopi conan cu ta sosode pafo di trabou cu ta e mesun causa eigenlijk. Mi ta haya nos tin e lenguahe awo. Anto mas ayudo na riba pia di trabou cu ta hasi cu hopi biaha awor aki nan, ja, tin e ayudo cu por cuminsa na trabou. Pero mi pensamento of locual cu mi mes a experiencia como un persona cu a maak mi un burnout ta cu un burnout ta un identity crisis. E ta bo por hou bo por yega hopi leu cu nele. E ta un di e conan cu ta wordo glorifica in a sense, pasobra bo ta traha duro, bo ta haal bo targets, e ta hopi bon, right? Te ora cu bo no por mas, No por mas. Eigenlijk. Ki ora bo ta sinti? Osea, ta hopi biaha, hopi hende no sa cu nan ta yegando di e grens, dus e boundary, ki ora nan no ta reconoce, nan ta keda push, push, bo no ke bisa no, bo ke sigui eleva den bo carera profesional, personal, pero op een gegeven moment bo ta yega na e crash. Pero con bo ta reconoce esaki? So, segun mi ta hopi dificil pa bo reconoce. Osea, un manera hopi facil pa reconoce esaki ta ora cu locual cu bo ta haci normal tur dia, e ta bira dificil pa bo haci atrobe. Mi no sa si den bo caso bo a experiencia e mesun cosnan. Por ehempel, si bo ta costuma cu ora bo cabi traha, bo ta bay gym, anto that makes you very happy. Awo, bay gym no ta ningun option mas. Bo no ta think about it anymore. Por ta making breakfast in the morning, ta algo cu bo sa, bo ta lanta mainta, ban traha breakfast, ta haci bo contento, y awor aki bo no tin ni gana di come breakfast mas. Dus mi ta kere ora cosnan cu bo tabata haci normal, awo bo no por haci mas, bo no tin e gana ni e animo pa haci ele mas, esey ya caba ta un sign cu, ok, cos ta bayendo for di man. Y mi ta kere tambe un otro manera pa reconoce esaki ta ora bo ta sinti bo curpa cansa y bo ta rest, bo por tuma vakantiedagen mes, pero lantando fesoña despues di vakantie ainda bo ta gewoon sinti bo hopi overwhelmed y hopi cansa. Dus esaki tambe ta un señal. Ok, so tin ora bo ta haya tambe ku e vakantiedagennan ta ora tuma pa bai vakantie, pero despues di bek mi si di un vakantie pa mi bin bij di e vakantie. Exacto, si, si, si. Kon kon esei ta? Esei tambe ta algo ku tin ta maka, mi ta supone den e kaso akinan? Mi ta kere, ya, bo mester pone personal boundaries pa bo mes tambe, no? Nos kier hasi tur kos, nos no, nos tin, i mi ta kere, loke bo a menshoná awor ta hopi bon, loke sosiedat a hinka den nos kabes ta ku nos mester ta semper active. Semper actief, high achievers, bo sa traha placa, no para, keep going, e hustle mentality. Anto door di esey hopi bia nos ta pone grenzennan pa nos mes pa nos por relax Te in unda ta yega. between. Correcto. Relax tambe ta un otro topico, pasobra no ta tur hende sa con pa relaha sin cu tin algo acerca, bo mester por relaha gewoon sin nada. Correcto. Eventjes bo so sinta keto. Hopi hende no sa kon pa hasi esei of no. Tin Por diferente manera, relate, no? juist. Sí, tin diferente manera pa relax, pa tur hende ta diferente. Pero tambe mi ta kere hopi di nos ta sinti nos guilty ora ku nos relax. I, i, i mi mes ta experience esei tambe, ku si mi tin un dia ku mi ta gewoon riba sofa sinta ta hasi nada, mi ta kuminsa bisa mi mes, mane concha Lalisha, bo tin gen email pa bai check. Di como ta bisa Di como ta check, check, Sí, dus bo ta sinti mane guilty tambe. Mi ta kere hopi di nos ta sinti nos guilty pa tuma e tempo e di self-care. Right? Dus e tempo e pa djis mane relax, ta haciendo nada, of pa hasi algo ku bo ta enjoy hasi, sin pensa di trabou, sin pensa di stress y any responsibilities ku bo por tin. Bo a menciona tambe algo hopi importante, algo di parti financiero, no? So tin hopi biaha nos no ta hasi e step tampoco door cu nos tin e siguridad financiero y nan mester tey. Si mi no hasi cierto conan, traha overtime, bisa si o bisa no, mi ta worde limita mi mes cu mi no ta haya e extra cu ta yuda mi sali fe di e situacion eynan. Deep down bo ta bisa e parti drumi, bo ta relaha pero si bo ta desbalansa den bo finanzas, E ta keda den un mente, e ta keda draai. Kon kon bo por overcome esei? E ta difícil, paso mi ke men un hende lo kis pa pone kuminda riba mesa pa su famia en bes di tuma su tempo pa pa sinta riba sofa i wak televishon un rato, right? Dus mi ta mi ta komprondé hopi biaha dikon hende ta tuma sierto desishonnan i kuminda, rent, koriente, awa, eseinan ta bin promé. Eseinan ta bien promé. Dus hopi bia tambe nos gusta husga un hende ku hey bo sa e ta e ta hopi stressed out of e tin any trastorno mental i e no ta buska ayudo. Pero e mester pone kuminda riba mesa pa su famia promé, no? Dus esei hopi bia ta e prioridat. Dus mi no por husga un hende pa kis esei, dus mi ta komprondé hopi, pero bèrdat E problema finansiero ku tin awor aki na Aruba, hopi di nos no sa kon grave e ta, pero e ta hopi grave. Mi tabata traha na skol i hopi mucha ta yega skol sin kome, paso no tin pa kome, right? Por ta nan no por baña paso no tin awa na kas. Dus lokual ku nos tabata hopi bia na televishon nos bisa wow nan ta biba hopi duro. Kere mi ku na Aruba tambe tin hopi famia ku ta biba asina, si, pero djis nos no ta wak. Pero e ta un preokupashon hopi grandi si. I e ta bay stroba bo drumi, e ta bay stroba bo focus, kapas e ta pone asta ku bo ta bay hasi foto na trabou, ku bo ta perhudiká bo mes na trabou, bo por pèrdè bo trabou, dus e ta manera un cycle tambe Full ora. completo. Si, Si. si. Mi ta bini Ana Maria bek un rato over di e parti ku bo a maki mi, bo bisa bo a maki mi e burnout, hopi di serka bo a pasa den. Awor kinan bo ta un career coach. Kiko esaki ta link ku lokual ku bo pasa den? Si mi mag kind of wanneer bai back na e difference. Burnout hopi biaha ta catch hende by surprise. Right? E manera ku mi ta describe ta bo ta riba un un high speed train, anto bo ta crash. Anto mi experiencia ta ta ku gewoon mi no a experienci'e ora ku mi ta Den e proyekto ku ta ta eksihí òf ku mi a kis, laga mi ta heel duidelijk, ku si mi ta mustra manera ku nan a hasié ku bo. Bo a kis pa, Mi ja. tabata traha sesenta, ochenta ora pa siman. E tabata tin hopi di ber tambe ku bo ke hal bo targetsnan, bo ta hal un sierto ego boost di dje tambe. E tin sierto status tambe, pasobra mi tabata traha na un kompania hopi grandi na Hulanda. Dus bo no ke faya. Bo no ke mustra ku bo ta e úniko den e departamento ku no ta traha e oranan ei tambe. Dus niun hende no a bisa mi, bo tin ku traha e oranan ei, pero then again bo ta sinti van oké, pero nos tur ta hasiendo e, tòg? Anto e no a sosodé ora ku mi ta. at the heat of the project. El a sosodé ora ku mi a haltu mi targetsnan promé ku tempu, anto a slow down. Okay. Okay? Anto si burnout ta crashing ku un snelheidtrein, um, promé ku bo yega e fase nan bo ta overwhelmed. Anto einan ta unda ku hopi biaha nos no nos ta nos tin un persepshon ku traha ke men bo tin ku traha duru. Anto dor di esei nos no ta ni ripará ku nos ta overwhelmed. Anto e mihó manera ku mi por beskraibe ta manera bo ta na e north side di Aruba den un boka mahos of whatever boka ku tin e trasnan, anto bo ta gasping for air. Dus kalke kos ku un hende pidi bo ta sinti like too much. Anto dor ku Tur hende rond di bo ta asina, of ta ervaar dje mesun manera, nos ta asumi ku esei ta normal. E ta bira pisá. Sí, pero bo ta manera, anywhere ku bo go, ku bo bai, bo ta skucha tambe otro hendenan ta druk na trabou. Mi hefe dit, mi tin hopi trabou, mi tin ku traha overtime, plaka tampoko no ta yega, nos ta understaffed. And that becomes your normal. Anto e partinan nan ta algo ku hopi biaha nos no ta ni ripará ku nos ta den dje. Anto promé ku bo ripará, bo ta bo ta den dje i bo ta un burnout. Dus e e ta un very thin line in between e dosnan ei. Anto dus lokual ku Alicia bisa van mi e e ta nos beliefnan ta krea nos mesun realidat. Anto dus na momento ku abo ta kere ku traha ke men Mata curpa, mi tin cu echt bai hopi hard, like traha no por sinti like Keda algo push, ja. light, like algo enjoyable, cu ta locual cu mayoria di nos ta pensa cu e ta, e ta sinti cu bo ta haciendo algo wrong. Anto e diferencia entre guilt uh, y shame ta esei. Shame ta I, there's something wrong Ja. with me. E guilty Guilt feeling, ta ja. I did something Ja. wrong. Anto Ja. dus Sinta riba sofá mientras ku bo tin tayó pa laba, anto paña pa laba, anto mails pa kontestá, ta sinti manera algu ku bo ta hasiendo ku ta robes. Okay? Anto e ta algu ku bo a wak, bo a krese ta wak esei. Anto dus bo no sa mihó, anto esei ta e realidat ku bo ta bezig ta biba den dje sin ku bo sa ku tin un otro opshon pa bo. Anto dus biniendo bek riba e pregunta ku bo a hasi van oké, ku mi a lubida kiko ta e pregunta? E career coach. As a career coach. Oké, as a career coach um, mi enfoke ta ku mi dor di a ervaar pa mi mes kiko ke men um, crash, like den un snelheidtrein, at, na e top di mi carriera, mi ta tin 27 aña ora ku mama ke mei, um, mi tabata tin, manera ku ami a ta wak burnout ta ku e ta manera un kopi ku ta kai riba un flur. Anto el a kiba into thousand of pieces. Um, y bo no ta yega enanan just door di si bo circunstancianan. At the end, abo ta esun ku ta crea um, esei. Pero bo no ta aware di dje. Dus e momento enanan ora ku mi mester bai un psycholoog, e, mi bedrijf ta tin e beleid ei, tawata manera um, sí, pero ja. Ma wòrdu lantá asina, ma wòrdu lantá ku mi tin ku traha duru, bo no por just bo tin ku bai pa lokual ku bo kier, like un Aim for persona it high and achiever, go, aim for ja. it, go for it. Um, anto nos a tin hopi trabou, no ta tin sufisiente hende pa hasié. Anto e manera ku e spil a wòrdu poni mi dilanti pa bisa mi, ok, pero bo ta komprondé ku E working hard y nana no ta dunando bo eigenlijk lo, e, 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 Ja. locual cu bo ke yega na djele, right? Anto dus mi mester a mane take a look den e spil y nanan y wak, okay, kiko ta e konan cu, uh, kiko ta e pieces nan cu tin e bounan cu mi ta sinti mi kier move on cune of no. Dus hopi biaha Kiko, hende ta ja. puntra mi van, bo por he, bo por echt mane heal 100% Heal di back, un, ja. di un burnout? I'm evidence of that. Um, pero e ta rekerí ku bo no por keda hasi e mesun kosnan, anto expect un, un diferente Mes, resultado. Dus bo tin ku kambia e manera ku bo ta relashoná ku trabou, anto esei ta lokual ku ami ta enfoká mi mes ku mi klientenan. Um, sea ku ta, um, i pakiko mi ta un identity crisis pasobra ku mi a wòrdu lantá komo un persona ku nos tin ku Un ocho no, si, si bo por hala un ocho, bo por hala un tien, right? Anto Push dus for more. esei ta un Yeah. programming, e ta locual cu ta programá pa bo haci, pero dicon e ocho na cierto momento No ta no bon. por ta good enough, Yeah. right? Uh, met name si e ta afectando bo salud mental of bo salud físico y cu gewoon bo, mi no ta ta kier a sigui traha asina duro pa mi ta ta tin bijvoorbeeld e placa riba un cuenta of e tempo Pero bo no por lanta di un kama. Like hendenan ku ta ervara un burnout ta gewoon letterlijk feel bo no por, mi no por a lanta for di mi kama, no ta ta tin nada ku um, specificamente ta ta going on. Pero gewoon mi curpa no ta duna mas. Paso e ta echt manera un kortsluiting den bo brain. Bo por lesa algo 20 biaha, bo just no por absorb it. Y bo curpa gewoon no por mas locual cu bo a pidie pa e haci tur e tempo ey. And then you crash. Anto, bo circunstancianan por keda exactamente mesun cos. Bo ta bay cambia di trabao. Pero si bo manera di deal cu bo trabao y e relacion cu bo ta wak trabao cu ne ta keda mesun cos, Bo ta cay new back. Job, bo ta ta bay cay ervaar back atrobe den e mesun conan. Anto dus, pa mi e unico manera cu bo por haci conan diferente ta cu bo tin cu heal e relationship cu bo tin cu bo trabao. Den mi caso personal e tabata na mi un validez di mi self-worth. Dus pesey mi ta yama echt un identity thing. Pasobra ora cu bo lanta, cu bo no mag di rest, algo manera bo tin cu haci bo huiswerk prome cu bay hunga, right? E ta conan hopi chikito, pero ta conan cu bo ta scucha, anto como adulto ta nifica cu bo cas mester ta completamente limpi prome cu abo por sinta, anto bo por enjoy gewoon. Di con e no por keda einan. Di con e no por keda einan. Ya. Anto dus bo tin cu reconoce e partinan ei pa bo por cambia con bo ta bo ta relaciona bo mes cu bo trabou. Y the way we do one thing is the way we do everything. Dus probablemente si esei ta con e ta show up na bo trabou, bo tin e mesun dificultad pa bisa no cu bo friendsnan, cu bo pareha, bo casá, cu bo yunan. Dus hopi biaha p'esei mi ta bisa cu ta echt manera trabou ta just manera e e e stage Bo ta wak. Di e toneel. Anto e mesun programming, e mesun beliefsnan ta locual cu ta bezig ta run the show. Anto si bo kier echt haci diferente bo tin cu bay back na ah kico ta e pensamentonan cu mi ta bezig ta repeat on the go cu ta lead cu mi no por bisa no. Locual cu ami a siña y ta locual cu mi ta traha cu mi clientenan ta ami no ta kere cu tin un time management problem. Pa mi bo no tin e ta un e ta un gewoon setting boundaries problem. Pasobra tin biaha bo ta haci algo pa of ban pone esei bo ta topa un persona pa cinco minuut anto bo ta mane oh my God, that took like an hour, like that felt like an hour. Anto bo por topa un persona pa un ora anto bo ta mane oh e tempo a bai hopi lihe. So it's the same amount of time pero e ta con abo ta ervaar esaki. Anto dus na momento cu bo ta haciendo un trabou cu no ta fit abo, e ta bai costa bo hopi mas energia, hopi mas tempo cu ora bo ta haciendo algo cu bo ta enjoy haci y ta duna bo energia. Pero e miedo ta keda, no? E miedo ta keda di mi ta bai haci un cambio dor cu den mi mente mi tin, por ehempel, mi tin e siguransa di finanzas. Dus pa mi bai kita di einan, sabiendo cu ya caba mi no ta full den dje, con mi ta bai haci take a step pa bai toch cambia di trabou, sabiendo cu mi ta mi ta sinti locual cu bo ta describi? Con con un persona lo por yuda su mes pa sali di e partinan? E ta dificil pa menciona Sí, awor, e ta hopi pero e ta difícil. take a step. Dus Pero mi ta kere e tin hopi mas te maken ku djis kambia di trabou, no? E no ta, it's not just about, okay, e trabou aki ta stress mi, mi ta bai kambia, anto everything is gonna be butterflies and rainbows. Mane Ana Maria ta bisa tambe, there's a lot more going on, no? Dus mas tin stressnan di otro kaminda tambe. Anto mane mi a menshoná awor, si bo tin problemanan sosial, dus mane finansiero, E ta e ta hopi dificil pa djis pensa cu hey cambiando di trabou ta bay solve everything. Locual cu el a bisa tambe. Dus mester Ana Maria e menciona cu si bo ta bay cambia djis trabou pero bo ta keda cu e mesun beliefs nan bo ta bay haya e mesun resultado. Bo ta bay haya e mesun resultado. Awor si bo wak e bon di e parti di un HR, un manager of un supervisor, top management, ki kico nan aporte lo por ta na un persona cu ta indicando cu e ta den situacion aki? Kiko, kon nan lo por support? Mi por, mi por bisa di experience tin hopi companianan grandi na Aruba cu ta provide psychological services of nan ta provide, nan tin den nan budget pa paga psychological services pa nan empleadonan, cual mi ta haña ta tremendo. Esaki ta yuda hopi caba. Mi ta bay ta hopi honesto, going to a psychologist no ta algo barata, e ta eigenlijk algo best wel caro. E ta varia di 175 minimo, mi lo bisa, pa un session di un ora. Dus e ta, e ta costa hopi. Dus pa e compania por yuda su empleadonan pa cover at least un seis session, esei ta yuda hopi caba, right? Awor si no tin e budget pa haci esei, Por si hasi manera workshops, no, pa e e cliente, e empleadonan. Papia hopi ku bo employeesnan tambe wak kiko ta e nesesidat. Mi sa ku ora bo tin un kompania bo main focus ta genera plaka, duna bon servisio, pero si bo empleadonan no ta ok mentally ni physically, bo no ta bai logra esaki. Dus papia hopi ku bo bo empleadonan wak kiko ta nan nesesidatnan, wak kon bo por yuda nan pafó di djis, ok, tuma esaki bo tin ku hasi and do it. You know, there's a lot more going on. Dus esei ami lo bisa, bo por kuminsá einan, djis tin e gesprek ku bo empleadonan, pero of course si bo tin e budget pa cover algun sessions, semper ta great. Sí. I mi ta kere ta varia tambe di kon kon grandi bo organisashon ta. Claro, sí, Kuantu sí, hende, sí. pasobra biaha bo ta wak mee ku nan ta hasi un budgetering, mi lo por manda bo, pero tin wachtlijst tambe. Mes ku bo ta bai via por ehèmpel AZV por ehèmpel. Pero si bo ta bai paga por ta bo pa haya servisio mas direkto, mas lihe. Si bo paga bo ta haya servisio di biaha. Di biaha. Osea siman ei mes òf e siguiente siman, pero bèrdat si ya mi no mi no sigur pero si ku mi tin wachtlijst Tin wachtlijst, ainda na Aruba. korekto. Pero e ta importante pa sa tambe ku bo por haya sessions gratis no dor di usa bo AZV. Dus bo por bai Sociale Zaken, Respaldo, bo lo mester warda un tiki, sí, Pero pero bo bo ta por riba, haña bo ta bo, riba e right sí, way. sí. Kon abo ta wak esaki, Ana Maria? Kon e manager ku lo por yuda òf e HR, ki aporte lo por tin pa ku e sosten i e support di e persona akinan? Ok, happens to be ku mi background ta HR tambe. Dus mi a traha binti aña den HR promé ku tres aña pasá mi a bai riba mi mes komo un career and business coach. It takes two to tango. Dus there is a part te na un cierto nivel cu un dunador di trabao por haci. Y locual cu ta tricky eynana, met mas ainda ki nan Aruba ta cu nos ta haya algo asina delicado pa papia erover. Nos ta haya cu esey ta bo bida priva. Pero e realidad ta cu un empleado no ta un robot. Anto bo ta papiando cu un hende humano cu na momento cu bo yu A yora henter anochi, anto abo no por a drumi, anto e dia siguiente bo tin ku ta na trabou, anto ta ser pidi di bo mas di lokual bo por duna, bo no ta bai tin e mesun persona bo dilanti. Anto nos ta wak konan asina komo laga nos, mi ta wak ku algu no ta bon ku bo, pero mi mag di papia derover of mi mag di puntra bo pasobra nan ta unda tin un liña, right? Dus mi ta kere ku e E duna e trainingnan necesario na hendenan cu tin un funcion di liderazgo pa nan por reconoce, pa nan por sa con pa pak aan un problema asina of por tin un conversacion inicial. Pasobra hopi biaha pa ora cu nos haye como HR, ami no ta e persona cu ta trahando tur dia cu nan. Anto dus tin hopi cos a pasa caba. Tin hopi cos a pasa caba, anto e ora mientras cu gewoon ekipa bo hendenan den un funcion di liderazgo pa por tene conversacionnan asina ta importante. En kompeñanan ku mi a traha ta tin e ayudo enanan, dus di di psicoloog, pero tambe komprondé ku e ta algo ku mas ainda dor ku tin e lenguahe i despues di covid hopi konan a bin na haltu, ta nesesario pa bo tin e atenshon nesesario den bo kompania ku esei. Den otro banda, komo un persona, Bo tin 99 problema te ora ku bo salud ta un. Ja. That, that, that's it. Um, anto na e momento ku abo ta experienciando un problema di salud ku ta hasi ku bo, bo no por hisa bo yu, bo no por landa for e kama, bo no por enjoy weekends ku nan, Ja. uh, of bo ser kerinan, e ora suddenly trabou ta haya un otro prioridad. Ja. Anto e partinan nan ta den bo man. Dus hopi biaha mi ta ripará ku nos kier pa nos dunadó di trabou sòlf ar tur nos problemanan, met name den nos kultura ta asina. Anto esei ta algu ku no semper ta realístiko. Bo tambe tin un parti di bo responsabilidat pa bo mes, pero tambe accountabilidat. Anto einan nan ta unda ku it takes really two to tango pa bo yega na por solushoná problemanan ku tin. I mi ta kere ku nos ta biba den un mundo awor aki nan unda ku tin asina hopi konan alabes ku ta online available pa yuda bo shift sierto konan. Sessions, I guess, ku nos no semper ta available of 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 betaalbaar pa tur hende, pero si ta asina ku Yuda bo mes, mester ta bo mes un un prioridat tambe. It Kiko ta starts by ku you. it starts by you. Abo mester wak e prioridat di bo mes tambe. Ja, ja. I ku mi ta pensa ku un kambio ta bini na momento ku bo ta rekonosé ku bo tin un problema. Korekto. Oké? Mi a traha den kompanianan unda ku ta ta tin hopi arbeidsvoorwaardennan sekundario sumamente bon. Anto te hasta asina tin biaha bo no bo ta sinti ku bo ta pasando. den un parti financiero dificil, anto bo no ta busca e ayuda necesario. Dus si bo no ta reconoce cu bo tin un problema, bo no ta bay acudi na e instancianan cu si por yuda bo cu esey. Dus mi ta sinti cu ta algo di tur dos banda y cu e tin biahe ta wordo ofreci, pero bo no ta haci uso di djele. Mi ta desea di invita boso un biaha mas den programa, so mi ta kere nos tin hopi topico pa papia di dje ainda. Ana Maria, si nan ke contact bo, unda nan por contact bo pa tuma contacto cu, pa conversa cu bo, Alicia abo tambe, unda nan por tuma contacto cu bo, Ana Maria? Mi ta hopi activo riba Instagram, Coach Bounce ta mi mi handle riba Instagram. Por tambe contact mi via telefon, 592 53 50. Mi ta un career business coach, anto mi ta kere cu door di mi mesun experiencia mi mi focus ta di yuda hende comprende cu traha ta supos di na bo energia y no laga bo drained. Anto esei ta locual cu mi ta enfoca riba djele. Ok, dank. Alicia, si nan ke contact bo, na unda nan por tuma contacto cu bo? Nan por manda mi un WhatsApp riba 566 3176. Tambe hopi active riba Instagram, WeVolve Aruba, dus W-E-V Volve Aruba. Y si tin any questions, por djis manda mi un inbox of un WhatsApp, anto e ora nos por wak con nos por cuadra un session. Ok. Mi ta gradici boso nan tur dos y nos ta keda pendiente pa e siguiente conversacion. Nos no ta cla ainda. Danki. Si abo ta buscando un trabou den parti di administracion, check out e siguiente vacatura. Na Giannis Group no ta solamente un trabou, ta e experiencia di carera di un bida. Nos ta buscando un persona cu tin pasion, ta motiva y dedica pa e posicion di Payroll Master den nos ekipo. Si bo ta un persona cu ta organisa y cu ta detayista den maneho di proceso di payroll, esaki ta e rol pa bo. Na Giannis Group nos ta buscando un persona cu tin e pasion, ta motiva y dedica pa yena e posicion di HR Coordinator den nos ekipo. Si bo ta un persona ku ta bon den komunikashon, ku ta gusta organisá i tin konosementu ku proseso di rekursos humano ku atenshon na detaye, esaki ta e posishon pa bo. Bo lo forma parti di un tim ku ta balorá kalidat, desaroyo i trabou den ekipo. Si bo ta kla pa tuma e siguiente paso den bo karera, Giannis ta e lugá pa kuminsá. Giannis Group, trabou ku propósito, krese sin límite. Esaki ta tur pa edishon di awe. Keda pendiente pa nos siguiente edishon ku nos lo bai toka e tópiko di kon pa minimalisá AO. Te ku nos siguiente edishon.